Tiia Toomet, ema portree. Harilik liiats oli üksi kodus ja vaatas suurt kunstiraamatut, kus oli palju pilte. Need pildid oli kunagi ammu joonistanud üks teine harilik liiats, kes oli kuulus kunstnik. Ühel pildil oli ilus hallipäine tumedas kleidis naine ja selle allkiri ema portree. Oskaks ma ise ka nii hästi joonistada, unistas harilik liiats. Joonistaksin meie emaski portree, ehk pandaks seegi raamatusse. Meie ema on ju tegelikult ilusamgi, kuigi teistmoodi, mõtles pliiats kirjutuslaual olevat ema raamitud fototuurides. Ta otsustas proovi teha. Ta võttis puhta paberi lehe ja vedas sellele ema näo piirjooned. Seejärel joonistas ta kaela ja natuke kleiti paistma, just nagu raamatu portreelgi. Juuksed tegi harilik pliiats emale hästi kohevad. Kulmud mustad ja kaardus, silmad suured ja pikkade ripsmetega. Silmad said väga ilusad. Kuigi emale natukene suured. Ninaga läks halvemini. See tuli liiga paks. Suu ei olnud ka päriselt ema oma moodi. Foto peal oli ema tõsine. Harilik pliiats otsustas aga suunurgad joonistada ülespidi. Nii tundus talle kenam. Puudustest hoolimata jäi harilik pliiats oma tööga rahule. Ta sättis selle kirjutuslauale lillevasi najale püsti ja puges ise pliiatsi kärpi, et vaadata, mis juhtub. Esimesena jõudis koju koolipoiss Kaarel. Joonistus näeseid ja seisma ja vilistus üllatunult. Lõvi joonistasid või? Küsis ta pliiatsilt. On alles vägev lakk. Seejärel kadus Kaarel koolikotti vibutades oma tuppa. Järgmisena tuli tuppa isa. Tema ei pannud alguses mitte midagi tähele. Alles veidi aja pärast kirjutuslaualt ajalehti võttes sattus ta portreega vastakuti. Kes see veel on? Kas tulnukas? Imestas isa. Sa oled viimase ajal väga huvitavalt joonistama hakanud, kiitis ta harilikku pliiatsit. Harilik pliiats tahtis piinlikkusest maa alla vajuda. Oli suur rumalus arvata, et ta suudab joonistada sama hästi nagu too raamatukunstniku pliiats. Portree tuli ruttu ära peita, enne kui ema seda märkab. Kuid juba kossid esikus tuttavad sammud. Ema vaatas üle toaukse ja nägi koheselt pilti ja fotot selle kõrval ning kõi hea meeles käsi kokku. Kallis harilik pliiats, ütles ema. Kui ilusa portree sa oled minust joonistanud. Kas sa lubad, et ma panen selle enda voodi najale seinale? Korraga oli harilik pliiats väga õnnelik. Nii õnnelik, et ta ei hoolinudki enam, et tema joonistatud pilt raamatusse pandaks. Thank you.
ema Heiki Vilep. Headel lastel mitu nime, emmedel on rohkem veel. Igas keeles oma nimi, kas või sõlme vääna keel. Soomlastel on emeks äidi, venelastel maama on. Saksa keeles lausa mutter, inglastel on lihtsalt maam. Kusagil veel öeldakse madre, kusagil veel maami on. Rootsis vanavanaema kutsutakse mor-mor-mor. Setudel on veidrad sõnad, neile meeldib ää ja õõ. Ema on neil vahel ime, vahel hoopis maamakõ. Aga meil on oma ema, armas, kallis emmeke. Ilus, lihtne, armas sõna, mõnus öelda huultele. Ema, emme, emmekene, kõlab väga ilusti, magusalt ja ladusasti, pikki aastaid järjesti. Kes on meie ema? Leelo Tungal. Koristaja on me ema. Kraamid tube, kraamid kööki, samal ajal kokk on tema. Kogu perele teeb sööki. Ärkad vahel enne koitu, märkad, ema keedab toitu. Veel on ema õpetaja, koos meil tähed selgeks saavad. Ema arstki on kui vaja, ravid terveks, muhud haavad. Kui me grippi jäime talvel, istus öösitigi valvel. Ema õmblejaks on meil, uued plusid, temalt saime. Vanad puhtaks pesti eile. Ema oli pesunaine. Peseb kraamid, päeval öölgi. On meil virk ja väleda. Peale selle käib veel töölgi. Aga kus ei mäleta? Hallid juuksed, Leelo Tungal. Jalgpalli väljakuks Matsil on tuba. Pall mitu väravat löönud on juba. Matsti ja riiulil pudeneb nõusid. Matsti sai kildudeks kruusid ja kausid. Ema on kuri. Saaks rahuskord olla. Mine nüüd hoovi, seal torma ja mölla. Päevotsa, karjud ja lõhud ja jooksed. Halliksu pärast, kui lähevad juuksed. Mats vastab, mis on nüüd pahandad emme, hall sa ju pole, kuid vaatame memme. Ei tea, mis teppe sa kord oled teinud. Memmel kõik juuksed on vatt valgeks läinud. Kõige ilusam Leelo Tungal oma ema lapse silmis. Kõige targem on ja parem, temast kenamat maailmas. Pole praegu, polnud varem. Isen ilusamad lilled, see on ammu teada asi. Kaunemad on lilled, mille emale toob lapse käsi.
sulas ja krudises käe all. Talvepäikene paistis ere. Sellel ilusal halval päeval äkki haigeks jäi kogume pere. Sängi heitsid nii lapsed kui isa. Igas toas viskus palavik õhku. Ema oli veel vapper ja visa. Poes ja apteegis ära käis kähku. Tegi süüa, siis voodisse puges. Meile vahepeal rohtu andis. Isa nukitsameest meile luges. Rääkis lugusid kodukandist. Tuba tundus nii heleda laega, nagu polekski see meie maja. Äkki mõelda oli meil aega, kuidas kõigil meil üksteist on vaja. Laulan ma täna suure häälega, laulan sulle lilled sülle, kuninganna kleidi ülle. Laulan sulle krooni pähe, kohe kätte kuu ja tähed. Laulan sinu meele helgeks, päikse välja taeva selgeks, et su emadepäev ema oleks rõõmus, soe ja kena.